Fa mawhanawhana ia tai. Ai ale wala au pa ia lau a fio te tono si o lātou ainga. Fa mawhanawhana ia Viliamu. Ai alau wala au le atua te tono o lātou ainga. E le atua mātou te talo. I le nei tai au mātou mafuta malau au auna. Fa aftai le atua mātou maua se feilo inga fia le nei tai au. Beo na tuina atu I talo sanga I lumo lau a fio. Fa aftai tele I lau fa malo longa ia te ia. O ani fa le ato ia ilo na tino le nei tai au tama. Fa ato toa le nei aso lau fa malo longa lo mātou atua. Mai le tumua ilo na ulu se ia o le alofio na ao. Le li e aua nei mawai le atua. Lau fa malo longa mo I la ua. Ai a lava lau ngā luenga I peo ne vala wina matotofi ai. Mātou sauni foi le nei aso e fa longolonga o e feta lai o mātou loto. Pa I mai oe se pa I whapitolo mātou tamai. Hallelujah. Father, we give you all the glory and all the honor. We bless you, Lord. You are a good God. And we declare your goodness today in the mighty name of Jesus. And let the church say amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Thank you to our flag bearers. You can sit down now. Whaaftai tātou lala mai lalo. Wala watu tātou whanau nei tai au. Tātou talo. Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you. Be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. Lord bless you. Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you. Gracious to you, the Lord turn His face towards you and give you. Tato mafuta ni tayao ma lana wona tungan mafengenga ya sawa no se avno le nei e tu natu fa ese talo fa pito mo tato fa nau ni tayao. Just join hands together. Tatu o fatasi. Lolo mai lo au e whanau nei tai. I owa le atua lo mātou tama. Mātou tulai o ruma e nganga o le whawhitai ma le whapano. Ono alo ma whanau. Tono lau e karisia. Whanau o le tofina e whai. Le ainga, ma le ainga, ma le ainga. I matua a wā. Le a oina. O tatalo ma whaamurianga ma le tausingo i lato. Ngalo lau au nei nei au mai pea I lātou lunga o le whata I tae au e tasi o sa. Ina I lātou la ngona ina le mamalu o lau fio. Au te tupu I lātou le atua. Ia lātou la ngona ina le whaunga I le whale o lau fio. Ia lātou la ngona ina le whamaoni o lo iai oe le atua soifua. Mai se au pito matua se o se au pito jitsi. Wala au li nei tai au tama. Nei se sina e tuina mai nei laurangi e tele I tuina I te tonu I ata ia mea lofa mataleni. Au tutupu I la tou I ate oe.
Au te toina o lanto ola I le whatoanga lau fio ma lau to vine. O wala au leli ie. Whaali mai oe le atua le langi ai lato. Feta lai a te lato. Au ai la ngona I lato lo siu fonga pe a feta lai mai. Le atua e te le au ngata e te whaali mai whanau. Ma tō whai tau lo upu e ano no ai whanau na e whaali ai. O mai fōi lātou nei numo lau whio nei tai au. Ali mai oe le whalinga mō le bala wina. Ali mai oe le whanga ina. Ali mai oe le whalinga le tua. O whafo po te tonu o le laulangi lo mātou ta mā whaali mai oe. Iau mea loka mautaleni nai tuina iai lātou al tupu. Ina ia mwhai ona au mai papu o mwhanga. Ai are vi ingo lau whio lo mātou ta mā. Tālo le tua ia iai lau whamalo longa I lunga o whanau. Ia whai iai lātou le malamalama o lau whio. E whaatama inga I o lātou maho pau. A whengai lātou mau. Vai aso fōu ai aonga o mātou tai. Tala ina whale aonga ia tala ina fōi o lātou maho pau o wale ao ina. Ai le ngata I lea ia vea lau upu o se mea fia iai lātou. Vai ai lātou le loto e usita I ai. Pātanunga lātou matua. Awao le awala lea e tapena ai lātou mo umunuia. Ia iai lo walofa I lunga iai lātou uma nei tai au. Tālo wāpto fōi le tua I awal pōng sā. Ngā wenga nganga leanga I tei mea whioa I ai panau. Ia malu I lātou I lau whio. Mātou te whitu ina ngā wenga leanga le lio le laulangi. Alo whangia la vea I whanau ia. Mo oe lo mātou matai. Ia vi ia oe le atua ta mā whaftai tele ono I lātou. Ono lau vi inga o mātou ole matatalo tua. I manuia o lātou matua maina. Ona o Yesu. Amen. O te pese I le mata utia, I le mata utia. Ia so umalawa lo uola. E mata utia yo e fofongi au ia. Yesu ana whaasawa, whaasa o loto. Siti au I le viinga. E mata utia yo e fofongi au ia. Wa o sao mai le vanu I le mea sa no tia ai. Le pongi sa a e a e lu. Mauma o ia le vinga le lu. O la upe se le ia so mala. E matala yo noa noa ta. E mata utia yo e fofongi au ia. O sao mai le vanu, o sao mai le vanu. I le mea sa no tia ai. Le pongi sa a e a e. Maunga o ia le vinga le lu. O lau peselea ia so mala. E matala yo noa noa ta. E mata utia yo e o fofongia. O sao mai le vanu, o sao mai le vanu. I le mea sa no tia ai. I le pongi sa a e a e lu. Maunga o ia le vinga le luia. O lau pesele ia so malo. E matala yo noa noa ta. E mata utia yo e fofongia. E tu si ala wingoa I le langi lunga. Yesu a whamama ma I le anga sala malama. E le mawhai la maonama. E a Sofia fia. Ua o mautino alo wingoa ua tu si. Tafe mai le mai. Tafe mai e mai. O mai e whenua. Le vai mani no le ola.
Yesu e whaola mai. Ele ai se tau, ele ai se tau, e valaua o e mau. E tu mau i le fia fia, e valau ia e talia. E valau, se tasi e sau. E valau ia e sau. E valau, se tasi e sau. E valau ia e sau. Hallelujah. Leo tafa mai fai o e langona le valau. O lo valau pe le upo le tua. Le vola tatou sau ne fa longo i le isi fo i valau o le upo le tua ya te oi ma. Mai valau pe le upo le tua ya tatou i teimi uma. Tupu ai lo tatou fatu tua e tupu le fatu tua ina o tatou fa longo le upo le tua. Nei tai au te ofalofa ma whawheloai, tātou e kālesia le suafa manu malor, tātou ali i whaolo Jesu Keriso, i tātou mātua tei tai, ma tātou whono whawhautua, mai se fo i ma ave se ese, o le paia ma le mamalu o tātou e kālesia i ona tūlanga whalupe, mai lava i maunga tele se i o i maungaiti. Whatalofa whaapitoa nei tai au, tātou tofi, sunga whawhengainga, ia por sunga fo to ina ia saua mar fartua ia ana a ching a pe aves pache vi ai le tua sunga ia saua male fartua ia ana ia ola ua lo o fam to ina ta to tanga duenga por pulenga i centro ia lo ngal lue ta to ngaduenga i papa moa i Bay of Plenty ia se fianga nei tai au tātou wheloa i fia i le alofa maleanga le leo le tua ia wawa ea tufo i le whamalolonga le lii ia i le au le tua e pei ona whata otolia i fo i maota ngase ngase ia i whaftai le tua lau lau mai le lii tātou wheloa i ma futai whawhelo ea tufo i le wharitua tātou to ina mai Samoa ia se tu la ia e lava le wharitua to ina mai Samoa se i praise the Lord. Yeah. Vai tātou ashes, ia vai tātou malo, ia tauna mai luma i tātou, ia mise ia wharitua ia ia le ali. Vai sa auni lai whaalongolongo le upo le tua. Amen. Are you ready to hear the word of God? Praise the Lord. Ia, o le avanoa nei ma le whaaloalo, le ale te usua lava sis tātou pese, ia o le a tātou whaalongolongo lo le upo le tua, tu whatasi o au whawheloa i tātou whailaunga, ia o le sunga le whawhengainga, ia saua. Tanga. Awa oe o le tua maftanga. Mātou tau mwhai e soso atu e ala i owi inga. Ma mātou whaafitai oe o no awanoa o maua. E meisi o le whaatau nuina o tiu te mwhaiwa. O le mātou matawhai oi tau ave mo le vi inga oe lo mātou matai. Kua maloloina o mātou matua te tai.
mai sel sunga to inga mo le tua mo le malu le whainga luenga. Ai whape foi le lavolo le kalisia ia inga o alum whanau. Whaftai le tua le nei tai au a wā o lau fio e te whātau nuina me umalava. Umawati ato ere vi inga mātou sau le talala upu mātou te talo le ie whaso mairo wanganga e whaso atu i lau whanau a wā o e lava e ona le awhionga. Mātou whalongolongo tala iailo mātou whalongo whale nganga mai whamanuia i o mātou nganga. Tuma wai ate oe le vi inga o aise o asia le mawhtanga nei o aise le tua o manomia se whasosoan. Ia whasosoan i le mana o lo upu i le nei tai au. Iwi ate oe le vi inga i lo suafa Yesu le alo le atua soifua. Amene. Amene. Ma lo le soifua manuia. Ma lo fo i le folau manuia. Ma lo le langi matafi. Ea ma lo fo i le wha malo uro mai. E ale tai au nei ma le nei tapo inga. Manatu le taofi. Ea o upulawa le tu spaia o le aso nei na whaia iova tātou te ori ma fiai. Lolo aso tātou te lei toi whelo i foi. O le atua o Avanoa. Sauni lava Avanoa mo i tātou. Es fiang tele i na ua toi maua le maftanga ma tua o le ngā ruenga o tātou te tai au mo le whatua. Mai si fōle ta marwhale le sunga toina mo le whatua. Na u whai ngā ruenga langolango. Mai si fōle le Vasenga o le tātou alo whili mga lue, ia wāpea fōi ta māma tina alo mwhanau, ia whawhelo i atu le suafa malu o le li i le whaola. O fōi le tātou te mafuta mo le tua to ino me Samoa, ia atala whātu le suafa o le li. After jere i le sunga le toina, ono le Avanoa o tuina mai, ia o fonga fo ia tusa ma le tatou iai nei weekend o le whātou whala inga i tusa ma le whingalo le tatou tamata tai o le whongtanga le komiti ma wai le Avanoa tatou te mawhutafuta ai. Mo li atu le whamalo ma le whawhitai e tusa o tāo sanga ia o whenga i fo i ma a whianga o le tino. Ia o lea ua liu tangata talo e peon sao nore to ina e au ana watu se whawhitai ai tfoi o marolole uso e ati loma marolo to vutu loma ia mi ia le li whawhitai ta talo whawhitai le whesota inga masani lumore no whali ia awa o lau e whai ia awa le atua malona whirangalo ia te i tātou. Ia vi ia lava le atua. O i fōi o na a whia o tātou te mā, ia ai vi ia le li ala i lana whamarolonga. O leo tātou whalongolongo, tātou te ria whatasi whamarolonga le li, ua whia fōi maua, awa u whamarolo le atua ia i maua. Awe se pati e vi ai le atua nei tai ao. Hallelujah. O le tu se ngā ruenga e te mau aise tala mō tātou. A ruenga e lusu ma le fitu ia e fia whaitawina le whaiu po e lua tas e o le tolu walu.
E mawalau tusi tātou te manatu e whai taule whai upo e luso tasi e o le whai upo e luso mai walu e leilo whai tau baua e whai o malambanga e a o whora le tala lei e le atua le nei tai au whai e lei whai tau alo tusi lei mai aso ia mawale amano e whai tau wai whai tau whatasi tātou ia ngese mai e manino whai tau ia lusu tasi o whai atu ali ie wa ta tau peana o tau sus tai mai a tau ma le tu wa mai ke reta le o tau i le nei leanga o le nei foi o te apo po ai atu i atu o tau a wae le ai so o tau ola e mau wa na o le waa wa sa tu mai a tau na po le angelu le tua o te awauna iai o whape mai au loe au e te whewhe te tau ona e tui lumo kai sala au ta foi o ai atu e le tua i ate oe i lato uma o wholau moe o le nei ali e i o tau whamalos Wow, te tonu i le tua. O a whape lava e pei ona wheta laima iai i atau. E ao na la foia i tātou se tasi motu. Ro whela foina i mātou i le wasa a te ria. O le tūlua pō mau o masalo ai tau tai o la tau whala tau tātou i senu. O no fuatia i folea. Wa ilo ai wa lua fulu ngafa o fuati atu ona fefelea ne ila foia i sengawa na foi folea ila tau taulo e file tau muli o tatalo ila tau ina iao manatu le wa sosola ese i le ba o le tu ina ifo tulula i le sami le tai o latu e le mawhai o na whaolaina o tau vai e se le tangata tau mai o tulula mo tu atu i a tawhea a o le ioi le ao ai o i atu paulo i a te i latu o whape atu o le sifulu ma le whare nei o aso tali ai ma le maris kunatu lava i se mea ai o le ai foi o le mea lea o te ai o i atu ina ia o tau ai a wae au ngā lea tau te olai wae lea iso o tau lauru ai atu ia upu o na tango lea o ia i le amreto whaftai i le tua i luma o i lato uma. Tofi lea e ia, maafua na ai, whaamalosi leo i lato uma lava, na ai leo i lato. Aleluia vai tau. Ia leli. O te whiatana i le se mataupu o le wholaunga. O le wholaunga. E leo pongsai a te oe le vaenga o le tala na whaita wina. Ua awhia so e whailaunga maua. Awhia so foi e lau whaitau. Olo e matamatatu i le wholaunga na ave ai le apostolo i Roma.
E le ngata o ia au nisi na fusfusia i le malanga mulimuli. O te fia talanoa fo lau fatasi ma le tangata o le tua. Fo lau fatasi ma le tangata o le tua. O lo tātou soifua i se soifuanga e masani tātou i mo wholaunga. Ma o lo tātou iai se sio manga na tū iai oe māu e le tua pei o na tātou whiola mai ai lo tātou tunu o tangata wholau i le vasa. O le vasa Pasifika. Tātou tiro foi i taimi o le apostolo e folinga e whapena foi. O wholaunga i lunga o Sami o aso ia e whalangolango i la e whatutu i ona whasanga lea ai wha moe moe i matangi e molia le sa e molia le wā ina ia taunu i le taulanga lea wa wha moe moe e taunu i ai o aso nei wa ese ona ua o iei mo afio wā e mana o mia le atamai o ina ia whao ngā ina ia le whafo ina o le wā e le pei o aso ia e wha moe moe le la whai ei tala Samoa sisi la afo ma la whala e wha moe moe savili na te whafoea ai o le tala le taeao nei o nā ua manino le whaitau I le tāua o lo malanga fatasi i le wholaunga a o lo iai le tangata o le atua. O le sā o lo tātou wholaua I nei, o le sā o le whaotanga. O le malanga o lo tātou whai malanga ai, e iai tei me o mai ei mo matangivale ma wha. E le toa malu pe al mea. A ua fai mai le apostolo iai aso e taunga le muai, e iai fo aso e le taunga le muai. E iai aso e timu e aso e la. Iai aso e solo lei, e iai aso e so ai sami, e iai fo I le aso e toa ai pe o le soau. E o le whiau o lo moli mai tonu I na ua whae le wā e awei le apostolo e fususia mai stangata. O lo whiangai o ia mpupunga o pupunga o no tala lei wa mafu ai o na sai. A lea o toi whetai ai ngai Malaysi pupunga. O pupunga o le wha furifo wa fi ai folaunga. Taimi ona I whaitau manino lea mai, toi whaitau I le whasolonga o le wholaunga mai le motu ma le motu. E ona mau le loa, o ina na langona ai le leo le tangata o le atua. Hallelujah. O ina le na uwai atu e whaitau le mele amatai. Ona o le tangata o le atua I le wholaunga. O lo ia te ia le whiau whamalosi I le teimi e sou ai le mea. Hoi mai le upo le maloa. Whamalolosi malo tele. E le ai seola e mau ngā le wā.
O le tangata o le tua, o lo i wholaunga, o lo i ai le whiau whamalosi mo le aumalanga. O le tangata o le tua, o lo i ai le wholaunga, o lo i ai le whalinga mai lang. Tu mai a tau na po le angelu o le li. O puia le angelu na whai mai, Paulo aua e te whewhe. Aua e ao na e tū i lumo kai sala. E lei whai mai au puia. Whai mai tala te maloa. O lea tua lea. E ona. O au foi. O te au auna ia te ia. O lo tau tala te maloa. I lo le lei. I lo na wafe ngai malona tu ilang. O lea tua e onga ngai ia. Pei o tala ta vita o iova o lo leo mamoe. E le se meu te motiva. O lo tau tala i le fesota inga. O lea tau mo moli a toi e paulo le feau. Ia mala mai le uli o i o le tangata o lea tua. O lea tua e onga ngai ia. A o ia e au ngai le tua. O lo i ai lunga le folaunga e uina sai tia au. Ai wa o le tangata o te au ngai le tua lea. E le ngata e au e te whewhe te tū luma o kai sala. Ai whai mai le tala le angel. E whoa i ato e le atua i ate oe ta ngata uma o wholau whatasi moe. Hallelujah. Toa mai pēr lau whalongo a se i whaso solo atu. Ina ua uma na whai tala ia. Whai mai ni o tala maloa. Wha mano losi. A wā au te tali tonu i lau watua. Nā te whai a le mea lea ngā whai mai ai. Wa leo tu wā na whai loai pēr tātou mo pupu ngā o le wholaunga. Wa leo tu wā na whai ngai tātou mo matangi wale o le wholaunga. Na te le a fianga i la tau na ilunga le waa o na le tangata o le tua. Na te le a fianga o soifua tangata e fōlinga wa mata na lato loa o lo yeis tangata ilunga le waa e se atu mai lato. E ui o na lo yei kapteni ma le ona le waa. Hallelujah. O le pole la wa. O le mapu o fela foi pe il sou malosi o mtang. Ona ia ile o langona. O fe fefe ne ila foi ila tou senga wa. O le mafuanga lea na fotia ilo mea. Ngai te vai ai. A mata longa fua, matu i lalo le me fua ai. Po le a le loto o le mea o iai wa. Fua mua e luas furu ngafa. Toi so atu le titi. Toi fua e furu lima ngafa. Ona iai leo langona fefe lea. Le ila foia. Le waa i senga waa. E fia watu le sosoni nei taia. I taula e wha ia ngalafo le tau muri. Hallelujah. O le afianga o le mafafau o le kapteni upu mo whamansi anga le tangata o le tua. O le ngai o inga lea na mafua mai o na ua mata na ngalangona inga. Le moni ma le whamaoni. O upu ma le tangata o le tua e ui lava no lo sai tia o ia.
Ona manatu leo lai tau, ina ia lafo I lalo tau lai wha. Lafo I tau muri. Hallelujah. O le taula o le mea po linga o se o ngā sima, po le ase mea ngongo I le maia, po le filifili, o na tuule I lalo. Inga ia le malo sianga, e tā fia ma ia le waa, I lo le lea. O le waa o le mea lea e onga le taula. Ma le mea lea I lalo. O lea ia le mea lea wha moe moe ai inga I auanga I moksia. A lea o se maia, o le tele au taimi o le filifili. Lafo I lalo taula e wha. Mua lafo I lalo le taula o le soifuanga tatalo. Onga o le talanga iai. O mai le fefe. Inga wa umanga fotia. Fai mai le o le tala tusi. Wa tatalo I la tou inga iao. Lafo I lalo le taula o le soifuanga tatalo ao alu le folaunga. A leo atuai le nganga o le whaftai ala I tāo sanga ma sota inga. Mai le mpaiwhoi o le tāo fia le ngangana e wha leo pea. Le malu sianga o tau tāo sanga ma tuli vai le tua. Ngā fuai ngai ngā luenga manaia ma le matango fie. Awai le tei ali ali mai ngai mea ngā mafua ona iei nisi sa to tuli matalo. Le maunga I kempuru. O le ano a fale o le nā maunga sa iei fontalo e awa wai le poatoa. A vea pea e o tā waso le tua. Sa whafonga mai, ma sila mai, o le mafuanga na, o le ai whasolo ar whalaunga. E o te waiatu ia te oe, o ia whalaunga uma whanga solo, e iai a toa onga o matangi vale o leo langa. E o le marsianga ua e o mai e tai au nei, ona o te talo. Lafo I lalo taulo o soi fuanga talo. Nā ro whaftai le whātou whala inga, mai se o le tō whāl sunga le tō inga, sa whailo fwoi le whonga le tō miki leisi ngā yo inga o le prayer walk. E lea tangata e fia tele sa mali pe amara o mai atu e ai e whaingta tele o sa mali ma prayer, ma tatalo. Sange o mato ifo talo I lumo le whalemeli o te puke yaso ia. O mai tawina le lofo le tua e angai mai ia me o talo. O ta talo o se vaenga e lalo le onga o le tupo le kalisia. Ta ngai ta oto le formula I ngā luenga e lua ale whaiupunga e whalima whasolo I lalo. Wa tūmau pēa le wa apostolo I le mafuta vatasi mga oao I le mataupo le wa apostolo. Wa le ngata o le mafuta I le upo le tua. Mafuta I le whamantunga e whapefoi matano talonga. O le tatalo la o lo ilalo o le vaenga o le aonga e mafuai o ngatupu le kalisia. Ma lo tatalo whaftai tatalo. Upo ia sua lo I luka wha mai. Ta talo so, ta tau ai, ai auan wha mai mai. Ta la paulo le kalesia I Tesalonia. Ia o tau sanga o leo ni pea. Ia o tau ta talo I leo noa. Ia o tau whaftai le tua ualo no whilangalo lea. E ala ia keriso. O mafuanga o tātou talo mwhaftai o no keriso lea. O no taulanga lea. Wa fia I long soi fua mo tātou wola o no taulanga lea. E mafuai o no tātou talo. O le whaftai. O le vaenga o talo.
O te talo e pau leo le mea e te tilo le tukspaia. O lo fata oto mai e Yesu le formula. E leo fata oto mai e Yesu se formula o le launga le tukspaia. O ngā langa e le fesilingia e leo so. Mantua lo va mai pe leo so le tele o teimi e fai ei malu Yesu e le lopo fe alu ei. Ai ngā alu le whalaunga e mauangi. O lo maliu fai titio ia i luma e talo. O lo anga iato ia i se mea tu fu e talo. Ma le mafuanga nana fatula i el sini. Ma nā tau ai oi loia Yesu whamole mole a o mai la matou il talo. Nea lein fai tātou te maralang. Ia tonu la ta talo lea. O lo iai le formula ngā whatoto Yesu ele ngata e mua iai le winga. Do ala tuai manonga. Ala tuai man whato e senga. O ta talo la. Wa mai ai tātou e lan tuspaia. Ia tātou te talo ai aua tātou te whawai vai. A vai wau mai le whalaunga le teimi o aso a matangi vale. O lea au te whai atu le tau nei o lo mori mau tātou matua vale nganga wa pe fol so tunga tō ina ma tō tele o tō. E lea i a seisi panga o talo. E o ngā le mangu malo mai le whailo inga mea. E leo tele upu al tuli vai. Tele o tangata tele upu e sasa to tuli. O la wa o ngai masani na falongo pe ye tele o tangata. To anga to tuli ngai e to fia to tuli sasa o lem fai. Au e tau tai pati ngai to pati ange o lem fai ngai pat. Au a tato lotu e fai ngoi tangata lot pat. O le vai ngol vi ingol le tua. Hallelujah. La foi lalo taulo soi fuanga talo. O lea la so o le vasa. O le mnaongo talo lea. Ia vave mai ngao. O ie se mea pong sa i o le ngai taimi. Hallelujah. O ato tu ngā mai loto i whale o ainga. Loto i whale o kalesia. Loto i whale o ngu. E iei upo e te whalongo pe iei au talangoa. E le pō pe a sengu. Ai le tei la malama mau. E mafua o ngā lo iei nisi o lo talo. O le manaonga le iei le ulihia. Ia vave mai ngao. Wa matanga tau whawhewhel pō. Tulua pō mau le tupo i menea. Leilo atu le mea tupu i luma, leilo mai le mea tupu i tua, pau le mea e tei wo wheto ai ma senga wā. O mai whewhe, o mai tala te spaia e o lava i le ola, o leis wha moi ei. E tal tonu tele i le mana o le talo. Hallelujah. La mai tu lomba, te lola i chi au ia. E se totu ngā sa tupu le matonu. Au la titi po suli mau tau sanga. Na mafua o no wharanginga o le matongu. Ngā matanga mwesi matai. Po ai e ingu mua le aba. Ai, malamlama le. Ki lomba. Isa usoli mausoli malmatua le si tu lata i o le taupe sa poe. A le lala mota, fiola le lala i l'expito. Le fio l'expito. O le la wa matanga mwesi po ai mua ingu. Sa runga la lor ngaso. Ai upo le tunu. Ao nga ngungul to ala. Mga siar fulanga, malifuanga. E lai finangalo falia i me tupu le olanga. O na siasi leo saili nga malo i tumtumu na siasi tumtumonga, le ale winga, e mo mia sosoni le wosi taulanga. Ngao, sumali sunga ya kupa e ukta. O le to inga sa whaifiau ia matau le whaifiau la mosa o le iwa. Ma le sunga ya Filipo sa whaifiau i lut pope. O nga whaileo sosoni whao taulanga. O na file mule o me upa.
O lau tana e whapea. Inga ua mai al melea. O ngā tangofi leo whai whiau. Whātūlanga mo meo whontalo i waweau. E tālo longo i o le longo lea lamosa o pitat whapea o ngol matwhangua. E tā il matama. Ali wholoro i whiau lamosa i tongol whasa. E paolo longo lea whalongo lo pa o mai whai longo o lo pope. O le avea inga mai o saulanga o teime pa o i longo le taiao. O tau whaiola leo mori whale uma. Mori tū, mori whang. O le ununga li lea e tofiti a kono. E tai vai aso. Ma le ununga li. E o mai e tāna longo. E le tuaruaru tama tāna longo. E o mea le ununga li tāna longo. O ngolo le ununga li le tāna longo. O tatalo le pot tatalo lai whasa. E tau whai pese loa tangata lungu. Ngau mai tau inga le mana o le atua, ma le whato tua o matua sa ia iaso ia. Le tai o te whalongo i le mea o le upu whao inga. Ta te le i malam fo iai. Ai, o le whangai o inga o le whato tua o matua. E ala iau aunga ma leo saulanga, o saulanga no mai. Na whausi ai le me lea. Taimingei. Taiminga ngā lua lotu. Taimingei. O whatulanga o tatalo lea inga ia tele ngisi e whaola inga o tupuranga le ngu. Tatalo inga ia ngofo file mū ngu. File mū mea ngā teimi o marangei teimi. Awe sau pati le li ngai tai au. O leo te whaiati a te oe. O le ase mea ngai pongi sai oe. O le ase mea o tuta ia ilau wholaunga. Lafo i lalo le taulo al soi fuanga talo. O le manaonga ina iau. Mai tu spaia o mata. Haleluia. O la mepa i o tino. A lei o mata i le tuta ia lau savali. Haleluia. Vai mai la tu spaia a malamalama la. Le malamalama le tono ai malamalama le ai a fai pongi sa. Le malamalama le tono oi. O ngo pongi sa to lea. O tatalo a yengi me o fa pongi sa ingai. Le malamalama le tau sulu mai tono oi. La foi lalo le o langa talo. Langa tatala i le tua fa puro mea. Pa fa malamalama ya vave mai ngao. O ngai mga mia le malamalama ngai fa suat. Lua. O le fai talo lau tatalo wa le mai siaulia. Ma mai tala tu spaia o saungi siaulia tu lioso. O le aso sola. La foi lalo taulo tu mau il fao tanga le li. Fian tanga tang tau fo lau fa taksi mai e te leo toi vai. A tatalo le fai ngai a tatou. Alofa mai le tua ia fatu mawinga lau ka ngau il fatu tua. Ma fatu mawinga i tonu al saar fao tanga. Awal solas. Saungi la ulia so sola. Aisa, o malosi le fa. Bele o tangata ato mangia me uma. Solo lei me uma ilunga le folaunga e lefi aluese marsa. Ai fatia lor sa. O ainga e kale sia ngu. Kang fai lo soles. E vai stanga tatu me isu ngo mai le yo i. Australia o i Amerika o i. O ti apolo ata sila i la foi yo. Ele va pe luli a papa yo. E te la toa o tamanga le nga lo fitoi o la te lo fitoi foi yo. E te la toa o la va pe nga ole au nginga o fai tau ta ngai. Vai la o lo mal tala. Au ala lo se marwa. Tu mau i saar whautanga. Hallelujah. Mai mose ngua i sala elu fe me ai o whalau o whalo mai. Ei, au an whewhe tu mawai. Tu mau mawai le tu alo ia i oman whautanga. Nā lutia oe, whai mai upo Samoa. Hallelujah. Praise the Lord. E al teime to mali e. E ngofo pe tono al sa al whautanga. Upo Yesu. O lea tu mau se yo o ngatang. E whaola inga lea. Upo Paulo e whapea. I o tu mau mali le whangai tia. I alu lo tau whamalosi ngā luenga leli. Mali leo noa. I na o tau loa. E leo se mea wha leo ngā lo tau ti ngā leli.
Me le tangata tinga inga loa. Po tinga inga i le longa o le sa. Ia po pisia foi nga mata i ape foi le si le mul mai pe opo Samoa. Hallelujah. O ape foi isi ai pisi ai mata isi tlo. Ia va bengala ia nga musulanga wa fia nga ia. Ha le lofo le tua. E ui inga saulu mea. Nga lewa umanga faali le tua maloa. E ta tau ona e tui lumo kai sala. Da ngata umanga i lunga le wak. Mo tu watu ya toe. Mai lo maloa. Fa malosi o te loto tele. Ma o fato tua o le mea fai mai ai lo tua. O le mea ngai tupu. E lei se ole mau ngā lwa. Hallelujah. Tu mau le li. Taksi leo fai longa Jamie fai sa al sa Jamie ai. Awe mam lam mai lo le tautala ai Paulo ya Timoteo. O aso e ngatai. Le ngatai o mo ia aso fainta. A o aso e ngatai. O le ato tele tangata i liu ese il fato tua. Ai liu atu i matau po te mongi. No sio mia i tatou e au al pong sa. Ai e mam lama i foi le amia le tua o au lang. Mai tu spai e tola wapi angelo Yova sio mia i lato uma o e matau ia Yova. Hallelujah. Ma angelo o ave fe au ma au ngaleli. Mai anga sa valvali le wala tau fala lava sesi fala au le angelo. Leo mai aja. La ngā awhi au, e tuli mai le tua e leo e, tuli mai le tua e whaani atu atu e. Hallelujah. La foi lalo taula soi fuanga talo, la foi lalo taula. O tu mau le li. Mai nga e soi foi o tala. O level po, vai sfurfaso. Le ai maso e mafo fau sesi se me ai. La le famtala tua sulfa ngai anga ngai foi mea tono tu spai e fa tau sulfa. Anga voi tirtilo ngai apia mai ngal tala se fulu faso. Le ai se mafo fau sai. Ele la woli e lunga va o fefe ma o pole. Ma o le mau se me ai. La ngau fai atuai ia folau mal tangata o le tua o lo ia teia le upu whamalosi mal whalinga mai lang. Pai mai la apostolo o se fulu whahaso e leo mawhau o tau i me ai. O le mea lea o tatau o tau ai tau te whiolai tau te malosi ai. La foi lalo tau la o le loto tele man famalos. Lai se me lo sau ele li lo langi le chai mi o sau e fa vai datou. O lo tele le nga te unga ingal vato tua. O le usu stai o le vaenga o le vato tua. A le loto tele pe e folinga o tama le nga matua. Unga ia le vato tua. Awa te fato tua o lo tele te tua i lunga e fatingo o lo fato tua. La foi lalo taula le loto tele mal famaos. Oi puia nga saunga ai le tua ia yo sua inga o saunga te tai mu. Au lava inga e lo tele mal famaosi. Awa o Yova lo tua ia te oi me uma taru ia. Tonu ainga launga ruenga ma so se me te ai. Ia e whamalosi mo lo tele. Leo whatau te voi programe tu sa maltol se lau. Hallelujah. Ele whaingo fio, lai whatali mai voi fili la tau. Lesi pito, tau mwhai atu, inga ia mau anganga. O lesi voi pito, tau mwhai mai voi fili ia mau anganga. Leo te vai atu ia te o tātou tatalo, ma tātou tu mauri sa, ma ngā lue vatasi, ma lo tele ma whamalosi, e mang malo inga ia nganga, mole tua, a wālewi inga o leli. Ngā mai eisau pāti lei tai au.
E lua mea ia o lo pupuanga I ngai le apostolo. Masalo a malama le tātou a o mai lo mo mea e tutupu. E masangi a ngai whapea o matangi vale. E aua wheilu ai foi mo matangi vale o nei o langa. O a fianga I lea mea, ma lea mea, ma lea mea. Ma ngā te malama o le mafuanga lea e poronga I siuso. O lea la unga tala lei a leo sai sai e le uri e ave o. E ui o ngā lea sai sai. Ai lei tā whia I le upa maros. E ui o ngā lea sai sai. E ui le malosi o le whā. Ai ngā malosi o tual talo. Hallelujah. O lea foi ngai a toi tautala I mo whai atu I le wā. Ngofo I lunga ai. Tau te orai. A whai ai a upu ngai a tango le le a reto. Pa whonga lei. A whai ai a upu o ngā tango le o ia I le a reto o tof tof. Ma tufa atu ia I la tau I a lato ai. Fika ane o e pe whawhenga whai. O lo sau le ngalu. O lo sau le pesi o le wha. O lo sau le sau. Ai tua I lunga mwhaftai le tua mai vai le reto. Mai lo tele. Tungal caca. O ngolo. E ia fianga. Ai leo ta fia I. E fa so ingo leo. A reto leo la. A me sa pati le tua nei tai au. Ma lo talo le kalesia. O tatou matua. Mai Australia. Tau nu mai nei toi anga I Samoa. O lo iei lava. A fianga pe on tatou tatalo ai. Ai tua I lunga mai vai la reto me fasoa. E ngata I vai mai o lo fasoa pe ngai la reto le ola. Le upu o le tua I le aso. A Samoa maso se mea. Vai oi. O le asau le ngalu. I upu o tangata o lolang. O le asau le ngalu. I ngai o inga le fili o lo whaingai. O le asau le ngalu a tua I lunga le apostolo. Whai atu tala vai la reto me fasoa. Nau tala voi leang whai le tua. O a fianga o te awhi ai. O lau tatalo. Ia matala pero ngutu mau marosi e tulai. Ho se mea talu e taulanga o te maua sasi. O te tautala. Fasola reto leola. Tusa po a wha. Tusa po a upu o tangata. Vai le reto. No lea reto le upu o le tua. E me tala tu spai au ai. O man losi la tau. Lavo I lalo taulo soi whanga talo. Lavo I lalo taulo tu mau le sao le whautang. Lavo I lalo taulo le loto tele ma le whamalos. E le tusa o tatou loto ma le loto Yesu. Ao longa loto lea o tatou man losi e foi tatou loto. O no ia na te whamalosi ma le telo taimi. Hallelujah. Hallelujah. Aanga muli muli. La foi lalo le taula. O le wha moe moe le li e tau nu manguia le malanga I le mera. Wai a toi lau tusi e mga e toi whai tau ane aanga muli muli o le talanga iai se tau vai unga. Hallelujah. E umpo tolu iwa tau vai unga wha mole lava.
Hallelujah. Wai ui na sao matu I latou yuta. Na tu muli lafo I lalo tau loa o whamoe moe tau nui le aile. O ta talo inga wau mangai. A alu per folaunga. A lewa matanga mavala mai le ngu lea. Malama lea. O le mele tiltilo chai. O le afianga o taitai o tose lau. I le ngai oinga o tangata o le tua I lungo le wa. Hallelujah. O puia lo tu sia I le e pelu e ongo. O lo ia iu puia. Hallelujah. O ia I tātou le nā wha moe e pei o se taula o le nganga e le matosina maua mausari. O a me tupu o soifuanga I whalaunga leo tātou whalawai. E whafoe malia me lo soifuanga samali I le whamoe lea. O le ar whamoe ia tau nuu le malanga I nuu le tau nuu iai. Matali tau nuina le upor tangata o le tuanga whai mai. E sao maa le wā iuta. O le ale mea ngā iai lau whamoe e iai teimi e whai a tai nefu ai la wā I le aile a le langi. Ono me tupu I lunga o le wharaunga. Ai iai le whamoe ia ke miso. O ia o le manuia. Hallelujah. E iei mea ngā tupu. O le mea ngai ngā. O le toa o le waa. I le onge. I le whanga onge. E le toa o le waa. I le papa. Penga wheto ai ma le papa. Ua le papa. Ngā te tali malo inga swasami. E pā fiti. Ale to tolo onge na te tali maluinga swasami. Na te inumia le ona swasami. Mai to file mu me uma. O a tātou me onga e whai leo langa nei. Na inu es keriso ino walu sa taulo o tātou mangalo ai. Hallelujah. Ele ma whai onga mau le waa papa. Ale so songi le tue ala le talo ma lotele. Nga ma fuai nga whawai le waa inga ia suru whai I whangaonge. Me mo tu le mai. Nga tau pule la wali e whasioti tangata ia. Ai mai le taitai o to salau awa ngai whasioti a paulo whasao. Ma fuasa. O ngā ia lea ngā whawhoi mai le waa I teimi o whaing tāl whoranga. Hallelujah. Hallelujah. Whasau. Pai mai martumaloang. Turi oso I lalo. O tau e lo whausi. Au isi tangata le lo whausi. Vai lau papa ngai lunga le waa maisi mea turi oso iai maolo iuta. Nā le winga lau tala. O le unga o tātou whalaunga o la tātou ai. Ese a wala e ave I tātou e le tua mai la langi. Na whai lau tāna lea te mai a paulo o matou. Asia siatu kul mai. Malingi im loi matou tinai aipu ngā pō. Ka vai atu lau tāna e tō mali e iswhatua mo wea. E ui ai ngā wā whainga longa tingo. Maua whalinga wa esen vai. Ai leo tingo lea toi tū mai ai. Pete alu esia. I leo langa nei. Po lea tu langa tātou te angai ai. Whalawilame tu whawosei. O ngā ngai oi ngā fili. E tau whai. E whao matia whanga o le tua.
a leo te vai atu, e toa alo sa, pe ai wha moi langi rea. E se wala ngā oi tangata iuta, e ngā o mai iuta. Hallelujah. Tu maul sa whaotanga, la foi lau taulu ar wha moi le li. Ia ua le wha moi le o tamai langa iei le aso e te leilo aisa mea. Ia ua te wha moi me maua iau lima ua iei foi le aso e te le maua aisa mea. Ia te wha moi lo malosi e nga iei le aso e mawai lo malosi, ai e wha moi le li lea. Mai e toanga e ai la reto lea maua i lo malosi e wha uau il wholaunga. Ai ei ni me tupu il wholaunga, ma il tangata o le tua. Nai maftia, au te ale vai se siu, whawhau le walanga te leiloa, se whalinga mai le tua, vai il tangata o le tua. Hallelujah. Olo ia il whiau whamalos, olo ia il whalinga mai langi, olo ia i whail taturunga i le mea whaali mai ei le tua e whai. Ma lo sunga le toinga, whalinga ngau mai lava i le tua i le whai, tulanga ingo ngai mea uma, ngisi o tamama tina ua, whola watu i le langi lea. Ma futa pēa mo tātou matua vale nganga, o le whasolo ar whalaunga. Au e te whewhe i me tupu mai, au e te whewhe i tau whewhe whili. E alu pēi au turi vai, lafo i lalo tauro talo, lafo i lalo tauro tu maule li, lafo i lalo tauro whamalosi mo tele, lafo i lalo tauro whamoi moi le li ngai e tau nul malanga. A me sau bate vi ai le tua nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. Mo ini o fonga. E ui ona lo te ngai apostolo whaintā o le soifuanga i le tala inga. Le ngalu mo le pesi mai o le wha. E le tawhia e le toftu whinga o le areto. A inga mawo e maise o le whaiwa whatamai a inga i ei taimi e tupo i me whapenga. Tonu a inga, hopo ngā, le mea ma le mea. E wane i mapu na mai vai le areto le ola. Palau tere lau fio le whiau, petalai o ia ngango lau whana. Aftai le awa noa ia vi iha o ele tōra tama. E alo ma le ngango po ia. Anau le tunatu tatu tumata i tai. O le tai au. Hallelujah. Fo lau whaatasi ma le tangata o le tua. Whaafonga i le upu o le tua le ni tai au. Pea te au hoi le talitonunga ma le langona. Wa o atu le upu o le tua i lo finangalo. Le to ia isfoi se tala tele to e whao popo i whiau. Ma nino ia o le upu o le tua, to e malama lama le upu o le tua. Tato